Sithokoze, sibingelele, sikhulume ngokuzalwa wembethe. Uma sikhuluma ngokuzalwa wembethe sisuke sikhuluma ngomuntu osuke embathiswe iy'nhlanhla zakulelo khaya. Ukuzalwa wembethe kuhlukahlukene, khona ukuzalwa umbozo omhlwehle ebusweni okanye wonke umzimba, kube khona osuke egaxe umzanyane lo okusuke kuthiwa unqambile. Sikhulume ngomuntu osuke embozwe umhlwehlwe. Khona umuntu ozalwe embethe inhlanhla yedlozi lasekhaya, uma ilahlekile ingubo yakhe usuke edinga ukulungisela ngendlela yosiko lwasekhaya. Kube khona umuntu osuke embethwe ubuwele. Abatsheleke bababili esibalethweni, elinye iwele elingakhulu lishintshe libe umhlwehle, iziphiwo zalo zihlele kuleli esuke lizophila. Kube khona umuntu ozalwe embethe ikhehla okanye isalukwazi okanye umnono osuke kuwembatha okuhambiselana nobizo okanye nesiphiwo. Ukuzalwa wembethe ubuwele kujwayele ukwenza kuvuke umbango, izinhlanhla zivuleke ziphinde zivaleke. Uma kuhamba nobizo usuke omunye ephethe isithunywa omunye ephethe idlozi. Kuyaba ubizo lasemanzini, entabeni okanye uhambisana nesithunywa sezulu. Uma ungibatha kwakho kuhamba nobizo, uqala ngokobika ugezela ubizo lakho livela khona ngaphambi kokuba wembula ingubo yakho. Kubalulekile ukuthola ukuthi ingubo yakho ivela ekhabo mama noma kubo kobaba. Kwabanye kuyenzeka ukuthi ambathe kabili, ambathe kubo kobaba nakomalume. Izimpawu zomuntu osuke ezalwe embethe. Uzophupha ufake izibuko, uphupha umuntu ofana nawe okanye olingana nawe, uboniswa amawele njalo, uboniswa imali njalo. Uma umbatha wakho uhambiselana nobizo, uzoboniswa inyanga, amabhubesi, izingwe, inkosazane. Usuke umbathiswe ubukhosi nenhlanhla enkulu. Omunye uba namafutha ebusweni, ezizinto zimhamba, agqume eqala iphinde iqale phansi. Uphathwa amehlo ungaboni kahle, amehlo alume, kuvale kumoya uma ngabe uthi uyaphefumula. Kwesinye isikhathi uma uhamba kuba khona umuntu engathi uyakulandela, uyashesha ukuzwela, uyashesha ukudinwa, uzohlezi uthwele emahlombe. Komunye izinto ziyakhanya, komunye izinto zibe mnyama kakhulu uma engakalungisi. Uma uzalwe embethe kuhambiselana nobizo okanye ubuwele, kusuke kumele ukuthi wenzelwe isambulo ngaphambi kokuba wembule ingubo yakho. Thokoza ndawo.